Prezidente Repúblika konsidera preparasaun ba Festivál Rabilau tinan ne'e la másimu, liuliu preokupa ho altu entidade sira ne'ebé vizita Timor-Leste. Prezidente José Ramos Horta hato'o preokupasaun ne'e iha nia diskursu iha enserramentu Festivál Kultura Rabilau, sesta-feira, loron 18 fulan Outubru tinan 2024, iha Maubisse, munisípiu Ainaro. Autoridade sira Ainaro, prezidente munisípiu, xefe suku sira hotu-hotu Ainaro nian, xefe suku, xefe aldeia Maubisse. Obrigadu ba imi simu ami hotu-hotu iha ne'e, hosi munisípiu sira hotu-hotu, imi nu'udar uma-na'in. I tau matan didi'ak ba rai ida-ne'e. Labele fakar lixu, soe lixu arbiru. Festa remata, ita hili lixu sira-ne'e hotu, plástiku sira-ne'e hotu. Depois ha'u fiar, ho governu, autoridade sira sei halo programa ruma kuda ain iha ne'e, dada bee didi'ak. I husu ba populasaun, favór labele hahú halo uma arbiru iha foho-lolon sira-ne'e. Fatin ne'e sagradu. Ba populasaun iha munisípiu seluk, hanesan iha Baucau, iha Oekusi, iha ne'ebé-ne'ebé, ita sei haree saida mak sei halo atividade. Iha kada munisípiu, ita bele hanoin atividade ida konkretu oin seluk. Lalika hotu-hotu halo hanesan de'it. Kada munisípiu bele halo atividade ida seluk, espesífiku ba munisípiu ida-ne'e. Portantu, mak ne'e, obrigadu ba ita-boot sira, señór Vise-Primeiru-Ministru, tatoli ba Primeiru-Ministru Xanana, oras ne'e hanoin iha Jakarta, iha Jakarta, atu partisipa serimónia tomada pose Prezidente Prabowo, prezidente foun Indonézia, reprezenta Estadu Timor, maun boot Xanana iha ne'ebá. Ne'e duni, agradese ba Primeiru-Ministru apoiu tomak ne'ebé governu fó ba susesu boot ida-ne'e. Obrigadu, kalan di'ak ba ita-boot sira. Obrigadu. Aleinde ne'e, Xefe Estadu mós hato'o agradese ba povu tomak, liuliu ba komunidade Maubisse, ne'ebé partisipa ona iha eventu Festivál Rabilau, no ba oin sei halo di'ak liután, hodi anima komunidade sira hotu. Iha serimónia enserramentu festivál ne'e, taka ho fahe prémiu ba pintór sira, manán-na'in ba dansa kultura, lia-na'in, no mós ba dansa modernu sira. No Festivál Kultura Rabilau ne'e hetan mós animasaun husi banda militár, artista timoroan sira, grupu dansa modernu, inklui grupu husi dansa kultura. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.